pour nou kapab met en progranm an plas pour nou fer beach soccer vin sa sport ki Seselwa i kapab al pli lwen ladan. E tim definitivman nou'n konmans koze ek management team, de konman tournwa pa ti ankor fini annefe, konmans fini pour nou vwar, pour nou rode ki lot konpetisyon nou pou bezwen met sa bann zwer ladan ki zot ansanm, e apre tou pour annan larelev pour ki nou konmanse depi dan lekol, annan lig, en lig pour beach soccer. Tanka sekreter prensipal pour lazenes ek sports, Ralph Jean-Louis, li ti fer plizyer propozisyon, in koz lo posibilite ki sa stad i osi kapab servi pour lezot konpetisyon enternasyonal. I annan koze pour en lot konpetisyon, petet beach soccer, COSAFA oubyen AFCON. So, i annan en kantite lentere ladan, e zis en kestyon manage li, ki mannyer nou kapab manage sa bann lekspektasyon, e osi fer sir ki bann keksoz i ganny fer byen. Nou'n ekout PS avek Minis. Zot in montre zot lapresyasyon, mannyer sa in byen organize. E mon krwar nou tou nou bezwen dakor pour dir in byen organize, in fer, FIFA in dir, napa problenm. Mwan, ler in ariv ler pour mwan dir keksoz i byen, mon pou dir. Me selman, menm in byen organize, in fini fer, in annan dispute. FIFA in kapab war, selman i pa'n dir nanryen, mon pa konnen apre kwa si vre, ouswa si i a les nou koumsa menm. Lenportans se sa in ganny fer, sa FIFA World Beach Soccer in fini fer. Felisitasyon pour organiz sa Sesel. Me i annan serten konsern still. Akoz i annan serten konsern? Lafason ki Minis ek PS in al market sa dan Lasanble Nasyonal. Zot in overdo. Nou bezwen dir zot in overdo. Parski nou tou nou konnen, politik pa mele dan sport. Ou vini, montre ou lapresyasyon, mersi, Seselwa. I ok. Mon pa dir zot ki pou dir. Me selman mon dir dimoun osi, ki annan serten konnesans kot sport i konsernen. Bann dokiman sportif la, mon lir byen tou sa sport ki annan. Mon annan zot bann lalwa, name it, statute, konstitisyon, tou mon annan. Mon annan konman en libreri, tanzantan mon get dan bann dokiman. E la, ler mon al ouver pour FIFA, avek pour SFF, Seychelles Football Federation, mon war ki Minis in skip son lane, zot de PS, zot in al dan lane Federasyon Foutbol dan Lasanble Nasyonal, ler zot ti vin koz lo la. Mon les Seselwa i ekout byen, akoz i paret mwan i annan dimoun i annan zorey, zot pa tande. Mon ti a kontan, si zot pa konnen, zot al fer resers dan bann dokiman sportif. Biro Federasyon Foutbol i anler laba, Maison de Foot, Roche Caiman, al demann lenformasyon si zot pa konnen, avan zot pou koze ouswa pou atake. Mwan, mon dir zot mon ok atake, me ler mon vin la, mon konnen ki mon dir. Apre ki sa FIFA World Beach Soccer in fer la, sa in tonm anba Federasyon Foutbol sa. Ler ti al rode pour vin fer, ti al lobby pour gannyen, avek endorsement gouvernman. Me Federasyon Foutbol ki manm FIFA, pa gouvernman. E FIFA i dir ou, napa okenn third party ki merit mele dan foutbol. Ki Federasyon Foutbol i en manm. Li beach soccer i tonm anba Federasyon Foutbol, sanmenm sa i apel FIFA World Cup. Savedir Federasyon Foutbol i la premye li. Akoz li ki'n anmenn sa isi. Kontan pa kontan, in anmennen. Apre gouvernman in donn lozistik, si in ariv serten mezantant, sa en lot zafer. Me selman nou bezwen dir keksoz konman i ete. Ler sa tournaman in fini, lekel ki dan pozisyon pour fer post analysis? Gouvernman ouswa Federasyon Foutbol? Be mannyer in arive la, Sesel, Minis ek PS ki'n fer post analysis. Akoz nou pa ankor tann Federasyon Foutbol dir nanryen nou. Dan post analysis, se federasyon ki annan manda pour fer sa. I fer post-mortem lo sa levennman ki'n arive par gouvernman. Apre, ler in fini fer son post analysis, federasyon i fer son rekomandasyon. Gete kote nou'n al mal, ki keksoz ki pa'n marse, i met dan son rekomandasyon, la, federasyon i anvoy en kopi kot gouvernman. Akoz gouvernman i enn son partner. La zot a tonbe, zot a diskite ki mannyer nou pou fer bann keksoz. Ki mannyer keksoz i ete la, gouvernman ki ti devret demann federasyon zot plan pour beach soccer. Non pa gouvernman ki pe dir federasyon ki plan zot anvi federasyon i fer. En konparezon nou tande, nou tann dir zafer COSAFA, AFCON, pa nou tann dir, be sa i tonm anba responsabilite federasyon. Ler i ti'n fini fer li son post analysis, i ti a vini, i ti a dir la, la ki nou annan pour nou fer konpetisyon, alors mon met sa devan gouvernman, prezan gouvernman partner, i ti a vin travay nou. Minis i dir zot, aprezan zot pou al koz ek federasyon. Be federasyon ki ti vini donn nou en rapor, rekomandasyon ladan, apre nou a gete the way forward ki nou pou ale toulede. Be la ki pe arive, se gouvernman, minis spor ek son PS ki pe dir ki pou al fer lo sa fasilite. Pa koumsa i ete, sa ki nou'n antann la. Me sa i apel overdo, misleading. Minis avan ti fer sa, zot de PS. Eski zot in konsilte zot teknisyen pour dir, be mon pe al dir sa dan Lasanble? Ouswa anmenn teknisyen ek zot. Teknisyen a konsey zot letan zot pe koze, zot pa war, zot pa'n pran zot let. Wi, premye bout konman minis spor, mon remersi lepep Seselwa, bla, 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 bla. In fer sikse, FIFA i dir sa in pli bon. Me non pa ou vini avek keksoz, nou a fer devlopman zenn. Me pa tonm dan manda sa. Les federasyon vin avek. Ouswa letan in fini met son rekomandasyon apre analisis, ler zot pe dyaloge, li be, annou fer devlopman. Akoz mon krwar federasyon i konsyan tousala. Me la mannyer i vini la, gouvernman pe zwe sa leading role. Federasyon, ki federasyon ti pe fer la, gouvernman ki pe fer la. Mwan zot kapab al fer resers partou. Ale, sa ki mon pe dir ozordi la. E laplipar ditan ki mon pe dir, mon konnen ki mon dir. Akoz mwan la, mon koz ek expert. Dimoun ki'n kapab al o pli o nivo kot spor i konsernen. Lokal konman aletranze. Mon fer konsiltasyon. Mon annan zanmi abroad ki mon koz avek. Dokimantasyon zot anvoye pour mwan. Mon lir avan mon vin dir nanryen la ater dan sa pei, Repiblik Sesel. Ou konnen akoz? Mon anvi partisip dan sa ki mon pei pe fer. Be it political wise, socially, kot spor i konsernen. Mon anvi en dimoun ki annan konesans partou, akoz mon le mon kontribisyon i konte. Sanmenm sa ozordi, mon annan mon lodyans ki anvi swiv mwan, akoz sa bann dimoun i konnen zot. Zot konnen Jerry i en dimoun ki pou fouye, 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 fouye. And that's me. In fact, yer mon fek zwenn en zanmi ki nou ti fer progranm spor tanzantan ansanm lo radio. I dir mwan, man, i dir nou fer radyo fini dan laboutik. La, ozordi, sa ki nou ti fer, nou pa tann koz byen byen lo la. Of course, nou ti kritike pour spor al dan en bon semen. Okontrer, Federasyon Basketball, mon pe dir zot, aranz zot akoz mon pe vini, mon tande, i annan meter dezord ki'n revin ankor dan zot striktir. Mon pe prepar en zafer pour mon met devan Sesel. Prezan i annan keksoz avan mon fini, ki mon le met ater. Ler ti annan sa dispute, kot i konsern FIFA World Beach Soccer, Prezidan ti pronons en keksoz. E la, FIFA World Beach Soccer in fini. Nou le konnen ki pozisyon Prezidan. Vwala ki i ti dir. E ozordi mon pou dir, mon pou esper FIFA fini sa World Cup, e apre sa, mon osi tou mon annan en desizyon pour pran si mon pou kontinyen konman patron lasosyasyon foutbol, oubyen mon va plito al patron petank, oubyen en lot sport, akoz mon pa satisfe ditou ki mannyer keksoz in deroule. Nou'n antann Prezidan ki'n dir i pou fer en desizyon, li osi annan desizyon pour li pran, si i pou reste patron, ouswa si i pou al patron petank, ouswa en lot sport. Prezidan ti ankoler letan i ti dir sa, si nou regard byen. Parey mon ti dir, ki son pozisyon? In deklare, nou pa ankor tann son pozisyon. Avan in fer deklarasyon, apre nou pa ankor tann son deklarasyon. Akoz in fini, i ti dir ler i fini. Alors nou ti a kontan konnen, in deza met keksoz dan domenn piblik, nou ti a kontan konn son swivi. Me konman en dimoun ki swiv sport byen, mon krwar ler Prezidan ti vin patron foutbol, Federasyon Foutbol ti ofer li, i ti kontan, i ti vini. E si Prezidan i deside sorti patron foutbol, i sorti parey i ti vini. Akoz patron foutbol pa zwe en gran rol li. I zis en pozisyon ki Federasyon Foutbol in toultan donn bann dirizan pei, patron foutbol. Prezan si Prezidan i ale, Federasyon Foutbol napa en lobligasyon pour annan en patron. Mon krwar selman Federasyon Foutbol nou pran en keksoz avek sa patron ki la. Pas en bon lazournen zot tou. You can never have an impact on society if you have not changed yourself. And one of the most important weapons in changing yourself is to recognize that peace, I mean, people everywhere in the world want peace. If in these later years of a life lived in pursuit of equality, we can at last look upon our own country as one in which citizens, regardless of race, gender or creed, share equal political rights and opportunities for development, we do so with great gratitude towards the millions upon millions all around the world who materially and morally supported our struggle for freedom and justice. I was in the company of great men indeed. Some of them more qualified, more talented than I am. And to sit down with them, to exchange views, was one of the most revealing experiences I had. To sit down with those men and to exchange views, it enriched your own life. It fortified your morality. It gave you courage to do better than your best. One of the mistakes which some political analysts make is to think that their enemies should be our enemies. Anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation. You have a limited time to stay on earth. You must try and use that period for the purpose of transforming your country into what you desire it to be, a democratic, non-racial, non-sexist country. Humility is one of the most important qualities which you must have. Because if you are humble, if you make people realize that you are no threat to them, then people will embrace you. They will listen to you. Wonderful people, beautiful beaches, white sand. Mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer.